nagbibila daw siya, oh. Nagbibilad ang baby namin. Butchog. Hi, butchog, butchog. Open your eyes. Nasisilaw Open daw your siya, mama. eyes. Harap ka dito. Sa araw. Ayan. Ala, tataas niya yung damit niya. Kel. Ayun na, no. What a face yan. Nasisilaw na siya, mama. Nagagalit na yan. Huwag mo takpan. Ay, mata lang. Hi, Kel. Baby Kel. Good morning. Good morning, baby. Sabi niyo, ba't kaya pinapainitan ako dito? Iihawin na kita. Iniihaw na siya. Yeah. Mainit talaga kasi ano na 7 a.m. Kailangan magbilad for vitamins D, vitamin D. Hi, baby Kael. How are you? Hi, baby Kael. Good morning.